Kunstdag a chuirde is mis Owen P agus siúd é leabharmhas ina mí duine léirmhasanna ar leabhar agus an tachtan seo an leabhar a bheith á mheas agam nó na leabhar nó an trath leabhar a bheith á mheas agam an cean áir seo Agatán Sachs Níls Ólaf Franzén a scríobh súla nach a bhí ann agus Dallin Aaron a Dailtrig, Gabriel Rosenstock a Dashrig, go gaige. En is cahe mera a dusach bóhar gur live agam sna leabhar seo, rinne mé agarhóracht agus profile ag dera. Mar sin tá cahe mé sin rá ar dús. Ach, sí na gur féidil am léirmheas a thuairt ina leabhar gan, sais, ach ní féidil am éin léirmheas a thuairt ina bhéir. Chaid an na brofaí nó na agarhóracht. Ach, Cardá geislis na leabhar seo is leabhar iad do pháistí faoin garachtar seo Agatán Sachs. Camará nach raibh aon eolas gom ar an garachtar seo sular thosa mé ar an agarthóireacht ar na leabhar. Agus tá tháinig sé amach beidir is sasana is cosa raibh antóir ar an garachtar seo. Agus mar éicin sibh ón glúdach an maisitheoir atá na Quentin Blake sílim sin an duine a bhí i mbun dearrtha do scéalta ról dáil go minic. Agus tá an cinál thun céanna sna scéalta seo, cinál ín beagáin dríochtú, beagáin amadach díirithe ar fáistí, beidir, idir 8 agus ráblín déag, trí blín déag, ní bhísa gom bhanach dhéna fásta soldáistú freisin is dócha. A cadá gheis le Agatán Sachs? Well, is blachtar é, agus deirtar an túdar grabhán simige in Agatha Christie, agus tá gnéithe éagsúla den blachtar úd Sherlock Holmes an freisin, agus bíon sé cinál lína réiteach cásan, agus bíon corpig éagsúla, agus bíon rudí amadach a tóirlú, agus banan sé úsáid as brig ruchtaí, agus eilehid sin, agus bíon technóliacht áfrin cliste in úsáid aige, ach beidir gúil an technóir táirí na státa níos. Ach fanin sais an crí sin scéalta agus tá sprí an tú dóir éisin. So tá trí cín atá taca mach ó Dallin Aaron agus tá Dallin Aaron freagrach as na hashtagán íntach a sin ar fad ar Tintin agus Asterix. Agus sean reint le reile an prúnsa beag, níl an prúnsa beag leis gom. Ach tá sagan gurbán dóib sin, ach tá siad anabh ar fad. Beidir gúil léithi me blurba díirach le Tiscint éigin hort a gwine ar mwyrdd ag eisiau eis. Achtra, Agatán Sachs agus na gadahe diamant. Achtra a chyrn Agatán Sachs. Ún ar nuachtáin agus blachtra amateirach. In ngleic le hochtapas pí scat. Corpach cliste. Gwydr diamant sôr luachfer. Agus tasti in an bríof higar Lismington, Clós na Halban, tacht air. Ach na áchin is boche de lete úr a ein sé. Dwi'n lwys erich legin. So, cynnalín slapstick ar an gwyl sin agus amadí aithnín le páistí óga. Anis, tá an tanna cheist hirí sin an i litriach na gaiga an bhfuil an cumas tanga ag páistí scéalta mar seo a léamh. Ach, sílim gomeach, ach gomeidir gur leabhar é a léifí do páistí níos mána sin ó páistí beagán níos sin a gile héidir sáf héine. Ach, uair an ta fiúm a héin, braham se, tis gwyl an irid sin bérla agam agus léit agam. Ik ken als een reimse zijn, bij een ochtlicht er vader God, ach en zin bij een paar nians te kijken, en zo hij een tograsje lom, agus hij een chidom maar lauwer, maar gewoon door des, zo is een tanga wanens leen de leid, hij hij togas een eschint togas een leel togas een leid, en wat is dat trieskeel aan camera, ni kwilim keiaku is fair, nou ken ik, Agatán Sachs agus na gada diamond. Agatán Sachs agus an hurlam obok mór, fogu bírái sin an hurlam obok. Agatán Sachs agus rubal hef an chasan, agus bín sais achtriacht eig súli gais leo. Ach, sín gwer eif an tóir ar na leawr ni'r hana dhar mach a mérle is sasna bedr sin a shaskri, no shachta ni'n ar ddeig mar sin. Ach, ní raif trach glush gom ar hú rib sin. Ach, mar ilo, ta si brad hain efoch granver, spriol, dira ar fáshti, ach, diatoch, dina fásta tána bhántástú sin. Is brálam na hashtagáin ín Gabriel Rosenstock bín sé i mún sais imirtas focal agus a lehéir. Agus tá ráin fá imirtas i gheist an sin leis cina animnach a agriachtaí agus animnach a dhéine agus carachtar agus bín sé barúil go maithar an gwaí sin agus hain sé sin lom. Mar sin Agatán Sachs, shra le Dallin Aaron
Astrid Gable Rosenstock, August Niels Olaf Franzen, Schreef, het was nog een schreef. Schien go couple lauer Ellis trash in de tachtemach, een blinde hogan, of beter, een blinde nation. Zo, Schine Agaton Sachs, August Schine Wemsche OMP, en show er lauer was, slant hameline.